Si vous le permettez, de Hélène Lépine. J'emprunte ces mots à l'homme que je vois à l'écran tous les jours. L'homme bien mis, aux grosses lunettes. Il ressemble à un clown triste et rêvant de jouer ailleurs que sur la scène où il se trouve. Un peu comme moi, une vieille dame rivée à un fauteuil coincé entre le lit et la fenêtre, qui regarde l'hiver s'amuser sans elle. Dans la vitre, le reflet de ses yeux embués. Si vous le permettez, laissez-moi vous dire combien j'ai envie de quitter ma chambre, d'aller donner le bras à la jeune femme au pas incertain qui glisse sur le trottoir givré. Elle n'a pas grandi ici. Elle ne se résout pas encore à porter des bottes costaudes, inélégantes. Ses bottillons délicats partent dans tous les sens. Ses pieds déboussolés capitulent. Je ne suis pas mieux. Mes jambes se rebellent si j'insiste. Allez, debout! Elles ont tant aimé valser sur des glaces miroirs. Est-ce permis de regretter? J'ai raté un hiver, un vrai. Oui, 6 mois passés sous les tropiques. Comme il m'a manqué. J'ai tout fait pour ne pas y penser, parce que la joie logeait chez ma fille et son mari antillais. Pour notre bonheur, un enfant était né. Peu à peu, sa peau cannelle, le dehors vert perroquet et la mer turquoise m'ont aidé à oublier le blanc ensorceleur de la poudrerie, la neige opaline sous le soleil de février. Si le clown triste l'autorisait, je sortirais, Dieu sait comment, pour imprimer mes pas dans la neige, me retourner, les compter. Déjà 20, c'est bon, continue. Je pourrais aussi suivre ce jeune barbu au sac à dos, entrer au café derrière lui et découvrir son monde. Son monde où s'entendent sans doute des rires, des conversations enflammées, des « m'aimes-tu » ? Je ne perçois plus les sons, le chant de la vie dans mon aquarium de recluse. Vous ne souhaitez pas entendre ceci, j'en suis sûre. Peu importe, sachez que je déteste ma chambre surchauffée, l'air confiné qu'on y respire. Jetez un coup d'œil dans cette serre, vous y verrez une femme fleur qui fane désespérément. Elle sera bientôt artificielle. Si je pouvais au moins trouver la force de lancer ce trop sage Bouddha de pierre contre la fenêtre, qu'elle éclate en 1000 morceaux, que je boive le froid à m'en bleuir les lèvres. La colère a fini de tempêter. Se profilent sous mes paupières des souvenirs étonnants de vigueur qui ont tenu tête au blizzard. Ne me permettez pas de raconter ce dimanche-là, le trio d'anges étendus côte à côte dans l'étroite cour enneigée de mes 6 ans. Vous pourriez pleurer en silence avec moi. L'ange de gauche, bien charpenté, une aile touchant presque le mur de briques, l'autre s'étalant au-dessus de celui du milieu, le minuscule. L'angelot se sent invincible entre le géant et l'ange de droite, un peu incliné, qui lui donne l'aile comme on soutient le coude. On dirait que je les revois tout juste là, derrière la fenêtre. Mon père, ma mère, debout, secouant leurs mitaines pour me tendre chacun une main et m'aider à me relever. Ce souvenir a ravivé le chérissement dans mon cœur sans ressort. Mon paysage s'adoucit. La chambre se teinte d'aigues marines. Je sais que je ne devrais pas, que je peux basculer dans l'envers de ce nouveau décor, mais j'ose imaginer qu'un clown souriant y laissera bientôt entrer une amie au bottillon rouge, que s'assoira près d'elle sur mon lit le jeune barbu métissé. Mon petit-fils tirera de son sac les livres dont il voulait me faire cadeau. Nous parlerons tous les 3 jusqu'au crépuscule de nos enfances, nos amours, de la petite fille aux allumettes à inviter la prochaine fois pour la chaleur du lieu. La scène se déroule, se répète. J'y tiens un rôle. Au bout de mon âge,
L'hiver redeviendrait-il saison heureuse?